gerddoriaeth yng nghanol y blodau ac efo'r arbenigwr yma'n hyn, Kevin Davies, sy wedi beirniadu yn y gorffennol, yn cael dod yma eleni i mwynhau. Mwynhau a gweld, mae'n arbennig iawn, arbennig. A dwi wedi cael gafel yn weddar, de, mewn rhestr testynau. Mae fe swnio debyg yn di, mae fe. Ond dyma'r rhestr testynau sydd gen i. Ac wrth gwrs, mae rhaid i'r un sydd yn cystadlu i dderbyn hwn, ac wrth gwrs maen nhw'n cael nhw misoedd y fran llaw. Pa fath o themau sydd yn y testynau? Wel, y themau leni, achos mae yna themau dros y cyfan mewn ffasiwn. Dyna yw'r thema. Ar cystadluaeth dyn ni yn ei ganol yn y fan yma, sef y swinging 60s. Mae'n flower power go iawn fan hyn. Mae'n iawn, yn diolch. Mae un sydd wedi ennill y wobr gyntaf yn y cystadluaeth yma. A fel ti'n gweud, mae fe'n osodiad arbennig. Mae yna siap gwych iddo fe. Mae yna gymaint o bethau i'r gosodwr i ystyried am ni. Oes y siap felly, a'i dyna fe cael ystyried gyntaf? Ynddi, mae'r rhai cael, pan mae dyn yn cael yr rhestr testynau, nid yn unig yn gyntaf, mae'n rhaid trial cael rhyw syniadau. A mae syniadau sydd gan wahanol bobl yn wych. Mae rhaid cael y syniadau yna cyn hyd yn oed dechrau casglu blodau a dail ac hyd yn oed y pethau sydd yn mynd i ddangos beth yw'r thema. Beth sy'n taro rhywun di bod dehongliadau pawb yn amrywio? Mor wahanol. Ydy, maen nhw'n dod yn nhw mor wahanol yn y fan yma. Hwn yr enghraifft, dwi'n ei moed y byd yn ddi a gwyn yn y 60 ta na. Psychedelic yn dweud i rai. Iawn. Ond wrth gwrs oedd lot o berlu yn bodoli, ac wel, maen nhw'n bodoli o hyd wrth gwrs, ond fwy blaenllaw falle yn swinging 60s. A mae hwn, mae fe yn arbennig iawn. Hwn eto wedi cael gwobr cyntaf yn y fan yma. Mae fe yn neu the roaring 20s falle, dylen ni alw y gystadluaeth yn yma. A mae hwn falle yn, wel, mae fe'n gyda'r plu, gyda'r blodau. Mae fe yn, mae'r testyn y cyfan yn un arbennig iawn le ni. Beth am ni droi dosbarth yma rwan ta? Ok, so dyma beth maen nhw'n alw Cornel Fasiwn, the designer's fashion sydd yn y fan yma. Felly, a mae hwn yn arbennig iawn, y fashion designer. A mae hwn yn wych. Ti'n gweld y ceffil? Wyt, yn diwedd, mae fe'n arbennig iawn. Ond nid o'n i edrych yn ofalus, os dyn ni'n dod â'r camera lawr i fan yma, dwi'n meddwl bod yn glefer iawn, wedi defnyddio'r blodau'r hail. Ond weli ti, dyna'r blodau'n hail yn y fan yna gyda'r petalau melin, ond mae wedi tynnu'r petalau melin allan o hwnna, jyst er mwyn cael defnyddio y canol. Mae'r twllwch yn y canol yn tynnu llygad un i fewn i'r gosodiad. Mae fel canwyll llygad ydy. A ni'n gweud wrth i casglu pethau, er enghraifft y gat yma. Wel, dyw hwnna ddim yn rhywbeth wrth i'n casglu neu chwilio ar amrant yn agio. Mae fe'n rhywbeth sy'n arbennig. Mae'r bobl yma sydd yn gosod y blodau, maen nhw'n chwilio am froc môr a plu. Ac yn y fan yna, mae'r ffrog neu beth mae'r manicin yn ei wisgo wedi cael ei wneud allan o ddail ac o flodau. Ac eto, yn y fan yma, hyd yn oed penwisg gyda rhywbeth ar ei ysgwydd ac ar sgidiau wedi cael ei wneud eto allan o ddarnau bach ar ddati. Mae yna waith cynllunio misoedd fan hyn, bwnd o fod. Dyna'r peth, cael y syniad gyntaf ac yna wedi'n mynd ati i gasglu'r rhan o'r bethau. Hwna'n arbennig yn yr ffrog yn y fan yna wedi cael ei wneud o ddail. Dail yr hynna wedi cael ei pinio ar hynna. Ie, ac yna wedi mae dyn ni blodau ar y gwylod yn yna. Hwn eto, dyma ni Coco Chanel dyn ni yn cael eto. Ie, yn arbennig iawn. Siap arbennig, hyd yn oed y twtsis bach. Fel oedd Coco Chanel yn dyma hwnna. Ie, dyn ni'n dod yn y pen yn y fan yma i'r pen campwr. A mae hwn, mae'r rhaid edrych i wedi gwir yn ofalus iawn ar y pencampwr. Mae'r person arbennig mae wedi mynd ar ôl David Emanuel. A dyn ni'n gweld ar y ffrog, ar y bodys yn y fan yna, maen nhw wedi cael ei wneud o ddail. Ydy wir? Dyma i weld ar yr olw gyntaf, ond i edrych mewn, dail yw nhw eto wedi cael ei pinno mewn un dalen a ben y llall. Ac yna, mae yna waith cywrain.
arbennig, arbennig ar bwce o blodau wedi cael ei wneud yn y fynynna. Y blodau'n llifol awr sy'n dydi. Yndi, yr hyn mae'n gwisgo ar ei hysgwydd arbennig iawn, Dewis Da. Argian fawr. Wel, beth ar ywun ddim ond edmygu'r oriau o waith a'r cynllunio, maen nhw mor drawiadol. Gawn ni olwg ar rhyw ddosbarth arall yn y man falle. Dim problem. Awn ni ffenas y siop nesaf. Iawn. Diolch, Kevin. Diolch.